Idol Dennis, President. Paputin, itinasuro kay Mapulo do interesado nga gumatang para di Phase 1 ti Adigi Housing Project ang masalakan ti Barangay 15, Daligad, Batak, iti siyudad ti Batak. Segon, kini Mrs. Evangelista Duyor, ti provincial government, at dapat inang Mapulo nga lote, Ken Balay, nga nakasagana ang ilako at makumpleto iti proyekto in Bagana nga mga government iti masaknan nag-aplikar nga rason nga plano ng mga origin iti aplikar at sipot sa dami iti nakasagana nga pundo para iti sa nga pulo ay units kabayatan na inbatad na nga iti phase 2 at dami iti nakapadakter nga 23 nga units iti duplex in Bagana pa rin nga agduma laing iti stages na gitoy kada iti nakapadakter pa laing ken at dami iti nalpas ka atat natin iti diding na yan mo ba iti kasta in Bagana na Timutal House, ket dandanin malpas, ag sipod may tuduing, iti puntirya nga panagsiang kat, iti launching, ket iti muli nga lawas, iti agdal na abulan, iti Marso. Inalawag na pa yung itantan, kasit, ag sipod, siga agdal iti tumawag ng problema, manaig iti building permit, in Bagana, na agdamakit, at ang misende, padakulag at mesa, iti nagpreserba, pag-aramanan, iti mesa opisyal, iti probinsya. Idol, Dennis Salitio, Tatak, IFM. IFM News.